Trend Alert! Trend Alert! Trend Alert! Trend Alert! Trend Alert ku Tessa Peters. E di tres programa di aña ta continua riba e topico di resolucion, pero e show aki ta bay ta totalmente diferente fe e ultimo dos programanan cu bo a mira. En realidad, tur ta diferente. Algo cu mi ta gusta di e programa di awe ta cu nos ta mustra bo con bo cambia bo lifestyle pa ta mas activo. No necesariamente haciendo actividad, pero si formando parti di e movicion deportivo, gozando di entretenimento y naturalmente bisti bo mes pa cada actividad cu bo por presenta durante e transcurso di añanan, haciendo asina di bo bida no solamente mas trendy, pero tambe mas activo y sigur mas recreativo. Un combinacion fantastico pa un bida nobo pa bo. Ta mas cu claro cu e programa djawe ta for di un otro setting manera bo mes ta wak y hunde ta bo lo haña sa un djis aki. Pero manera bo mes sa tambe, ora ta djawe episode churi mei bo sa caba cuanto or tin. Check out bo Swatch Watch, ta ora pa bo weekly Trend Watch.